Semuliki Game Reserve n'emwe aha marindiro ikuumi g'enyamaishwa agarikushangwa omu ihanga rya Uganda kandi niyo erikushanga ebitagata bya Sempaya. Paaka egi n'emwe omu paakisi ikuumi, National Parks, ezi turikubeera nazo omu Uganda kandi neeshangwa omu Bundibugyo disiturikiti omu Western Uganda. So omu paaka egi ei turimu erimu ebintu bingi by'oburambuzi kyonka eine ebintu bibiri ebirikukira kutureetera abagyenyi. Emwe omuri byo ni bird watching, okurambura okwija kureeba ebinyonyi then ekindi n'okwija kurambura ebitagata. Omwanya ogu omu myaka ya ira eirindiro eri rikaba nirimanywa nka Bwamba Forest na bwanyima baaguhindura nk'omwanya gw'okurindiramu enyamaishwa omu mwaka gwa 1993 obwo baaguta ahansi y'ekibiina ekirikumanywa nka Uganda National Parks. Abantu abamwe nibakira kubuuza kikarugiirira nkahi kuza kubyeta ekishaija n'ekikazi. So amaziina aga kuza kwijaho omu myaka ya ira, emyaka ya ira omuri kuruga omuri 1900, in 1900, paaka egi ekaba neemanywa nka Bwamba Forest. So ekaba neekira kukozesibwa munonga abantu ba Bundibugyo n'Abamba baingi. So beitu yaija yaabaho upgraded to a forest reserve then baija baagigazetingaho nka National Park omu 1993. Ebitagata ebi biri omu miringo ebiri obwo hariho ekitagata ekikazi hamwe n'ekitagata ekishaija. Hakaba hariho omushaija oyaabaire naakira kuhiiga omu kicweka omu haza bakaba nibamweta Bitente. Akaba naaruga omu clan y'Abamaga. Bamaga ni clan erikuruga omu Bamba. Omushaija ogwo nibagira ngu akabura omu kishaka ku yaagiire kuhiiga yaaburana. So ku yaabuzire, omukazi yaija amukuratiire kuza kuronda ahu omushaija we yaaburiire, na n'omukazi taragarukireyo nawe akabura omu kishaka. Actually abantu abo bakaba baine omwana, na n'omwana nawe naagira ngu nibagira ngu akaburira omu kishaka omwo. So hariho ekishaija currently niho abantu bakwikiriza ngu bakashangaho eicumu ry'omushaija oyaabuzire. So ebi n'enyikiriza ngu omushaija ogwo abaasa kuba yaatwirwe yaatwirwe maybe nka eby'obuhangwa bikamutwara yaaburiraho aho. Kandi omu kubura baashangaho pond eine amaizi gakwotsya. Then hanu ahu twine eshaaha egi n'aha kikazi. So ekikazi eki barikugira ngu naho bakashangaho empu ezi omukazi yaabaire naajwara kandi nibagira ngu omukazi ogwe nawe naabaasa kuba yaatwirwe eby'obuhangwa. Abantu aba bakaba nibaruga omu kika ky'abantu ekirikumanywa nk'Abamaga kandi kuruga obwo aba bakatandika kugira enyikiriza ngu nibo baarugiireho ebitagata ebi kubaho. Abamaga aba Abamaga kugira ngu nibaikiriza munonga ngu amaani gaabo, actually nibaikiriza ngu amaani g'obuhangwa bwabo gaine part ei ga playingire kureebeka ngu ekitagata eki kyabaho. So nibahitsya obwire obwire nk'omu Kwikumi-na-kumwe bashabe abakutwara ekicweka eki, paaka, kubaikiriza kwija hanu kuteekyeramu, kunaaba amaizi aga. na n'ebindi eby'obuhangwa kugira ngu baine enyikiriza ngu waija wanaaba amaizi aga n'amaizi g'omugisha, nibaikiriza ngu waaba oine ekintu kyona ekirikukuteganisa nk'omuntu nikibaasa kwija hanu nooshaba then ekintu ekyo nikibaasa kukurugaho. Ahabw'amaizi g'ebitagata ebikwotsya munonga, abagyenyi abarikubitaayayira nibaija n'ebintu bitari bimwe na bimwe nk'amahuri, ebitookye hamwe n'ebindi kubiteekyera aha mwanya ogu. Ahi twaheza kuhikira aha mwanya ogu twashanga abamwe abagyenyi nibateeka amahuri gaabo kandi abandi baaba nibagarenzya aha mimiro. Okutaayayira omwanya ogu, gavumenti ekataho ebishare aha bantu boona okurugiirira aha mwanya ogu barikuba nibarugamu. When you want to come to visit Semliki National Park and you are Ugandan, actually an East African resident, Kenya, Uganda, Tanzania, as you know, you pay 15,000 Ugandan shillings. For non-residents, you pay $35, and then foreign residents, you pay $25. For the school kids, we have a lot of schools because they always want to know about the hot springs. They pay 1,500. Omu mwaka oguhweire, gavumenti kurabira omu minisitule y'eby'oburambuzi ekatongoza ehururu ei baayetsire Explore Uganda kandi enkuyanja y'abantu ekatayaayira omwanya ogu. Karambwire otakafiireyo kurambura. Kyetemu nk'omuntu kandi tibirikuseera akasente ni kakye munonga kuhika omu myanya nk'egi. Kyetemu nk'omuntu oije orambure eihanga ryawe orisiime kandi obaase kugambira n'abandi boona abari okwe baije bareebe eihanga ryawe. Ahabw'okuba Uganda nibagyeta the pearl of Africa ninga shi N'ekura rya Africa, so n'ihunde rya Africa. So mbwenu amazima garigo, wareeba nk'ekiri aho, okareba nk'amaizi oku garikushohora gayo, noteekwa kwikiriza ngu Uganda n'ihunde rya Africa. Abantu baingi bali hano Banya-Uganda. Ekikizire kunsemeza, nsangire ngu abantu obucweka nka 90 ha buli 100 tibakaijaga mu kicweka kinu ekyensi. Boona basemeriirwe, buli muntu weena nasa naali mwiguru. Omwanya ogu gwine amateeka ahari abo boona abarikwija kutayayira mwanya ogu. Omumwe ebi turikumuha advisinga, nitumuhabura ngu ekicweka ky'obuhangwa tikiri kicweka ky'okuritaringamu n'okureebeka ngu yiija tiyanagamu kacupa, tiyateeka amahuri akasigamu shells z'amahuri. Kandi n'ekicweka kiine ebinyonyi, kandi ebinyonyi by'omutaano munonga birikuruga Central Africa, birikuruga Congo, birikuruga nkahi hoona. Twine ebinyonyi ebirikuzaarira omu bajungu, Europe, bikiija hanu. So nitumugambira ngu kugira ngu ayehare kureeba ngu yakora, ayehare kureeba ngu yayomberera ebinyonyi. Gashakwa Julian Tusingwire.